Hag hennezh neuze a lavare peur... Ya, ya, vez ivez, tout an dud a ouie an dra-se, ar re doa bizin da ober war ar gazetenn ivez. Hag e kredabl e ti-kêr e veze lakaet ivez. Ha pep hini 'noa e lodenn neuze pe... Ah, dister 'oa dit ober al labour en da-unan hein. Ya, hag en em gaout abred neuze? Ya, an dra-se e oa evit an troc'h. A-hend-all pa'z eer d'ober bizin-avel e veze aet ranker mont en dour memes. Me zo bet oc'h ober d'ar poent-se. Da drouc'hañ? Ha ket ket, bizin-avel, neuze a trouc'het ar bizin a deue gant an dour. Ah ya, Ton, Ton Ebrel a... Ya, Ton Ebrel, ya. Ton Ebrel oa anv... Ar re, ar re, ya, ar re hir. Ya, ya. Hag e... An tour-tan, e... ar pezh a veze sec'h a-raok ma eo marv an tour-tan, an tour-tan glas ma soñj atav e Karanteg eo. A-raok ma eo marv an tour-tan n'oa ket urzh da ober netra ha pa varve hag ar re a sec'h d'ar poent-se e veze rannet. Sec'h da lavaret eo... Ben, ar re veze ket ken en dour quoi. Ah, ya. Re veze sec'h a veze rannet. Abalamour d'an dra e teue meur a hini, pep hini en doa ul lodenn hag em eus bet klevet, em eus ket bet gwelet, met em eus bet klevet e veze degaset ar vugale a-raok mont da skol, petra ar re vihan. Memes lod, 'm eus aon, a lakaer betarabezenn da ziskouez dezhe unan bihan hag e veze rannet ivez kwa, en dehe lod ivez evel ar re all. Me 'meus ket bet gwelet, met ar rann dezho, ar rann 'meus bet gwelet. Ah ya? Ah ya, pep hini lodenn kwa. Ya, ya, pa ket urzh, soñj am eus dervezh oan gant va zad, va zad ne selle ket kalz an dra-se, allez, bon, staget da verniañ, da chit. Deuet re all deus ar penn all, e, e, an dra-se n'eo ket tout dit eo, ni omp deus hom lod war an dra-se. Oh, lavare goude, kement zo penn-mañ hag penn all. Allez, bon, dalc'h ar penn-mañ neuze, ni elo ar penn all. En em arrañjet sek. Ha goude en dour neuze. Ha en dour neuze e rankez martolodiñ 'vez graet an dra e ranke bezañ uheloc'h evit an dour da vizin. Uheloc'h evit an dour e gant ar grog pe gant ar rastell, lod er rastell vras, me 'meus ket bet. Hag e vartolodez kwa. Setu tout ar re a-drek da verenn a ya dit kwa. Hag a-wechoù 'teuent o ladenn, boum, gwintet ar bern, n'en tra ebet ken, rankez adarre bezañ e verniañ. Setu aze ar pezh a gonte oa sevel er bern ar pellañ posupl quoi. Ya, e-se quoi. Ya, ya. Mais tout ar pezh a oa a-drek dit, mais penaos eo... Ah ben eeun quoi, war an eeun quoi. Ha lod a veze war-lerc'h neuze pikadit ec'h ober toulloù sin ar bern, abalamour d'ar bern da gouezhañ bremañ. Ha taolioù krog e vez a-wechoù hein. Ah ya? Oh ya, aze 'm soñj lod he oan ket akomod hein. Ah ya, aze 'm soñj. Hag petra paotr paotr ar bizin a oa... Ah, en doa un tra bet da welet war, war ar bizin avel. An dra eo war an troc'h met ken. Ah ya. Nann, bizin avel a ya d'an holl, hein. Memes diouzh ar re diouzh al lec'h all. An trou e oa kimet me oar me eizh ar bloaz penn-da-benn sek. Ya. Hag aze pep hini a gemere ar pezh 'oa troc'het quoi. Ya. Oa kimet evit ar bizin avel 'vez rannet an traoù Ya. hervez an dud. Ya, e vez rannet a-raok ma veze marvet an tour-tan. Pa veze marvet an tour-tan, pep hini a zee en dour hag a bake ar pezh a c'helle. Ar pezh a c'helle hag aze e veze cheu quoi. Ya, ya, oula, ya, soñj 'm eus. En dour doun memes, me zo bet, me lakae va botoù-koad bremañ da vont en dour. Hag a zigase ar bragez all ganin da cheñch. Me ar re gozh, lod anezho a chome gleb an deiz. Gleb an deiz. Hag petra, unan bennak oa o lakaat urzh memestra etre an dud pe pep hini evit e veg quoi? Ya, ben al lezenn yae-se quoi, hein, dister oa dit e vije uheloc'h evit an dour. Ya, met goût a ouzout Ah ya, met lod eo atav, lod eo atav e laerez quoi. Ya, setu e save berr goude. Ya. Ah, madame. Hag an dra ba eo betek... Ba betek ma diskenn er mor quoi. Ah, ya. Ya, goude pa e bizin met er frapad goude pelloc'h oa ket ken a vizin quoi. Ar vizin a deue tout da bord quoi. Ya. Nemet e vezen... Kemeret a ra a-raok ma eo an dour kuit kwa. Bremañ ar re vehe bremañ da ziwezhañ eo finoc'h a-hed e vije ar mor kuit kwa. Se ranket ket en em c'hlepañ. Goude pep hini e lod kwa. Ar re yaouank un tammig finoc'h, ni a boutek a-walc'h kwa.